Yo me acuerdo cuando esta mata estaba chiquitica. Cuando estaba chiquita la habían sembrado o nació. ¿Qué estaban haciendo ahí? A lo mejor algo para la casa. Un salidero, ¿no? Sí, al parecer, ¿Eh? al parecer. No, mira un zum zum. Alabado. Ay, mira un zum zumcito. Mira. ¿Lo ves? Ajá, aquí hay. ¿Eh? Sí, aquí hay bastante. ¿Tú nunca habías visto aquí? ¿Eh? No así tan cerca.